Guys, hello. This is the lab 7. We will now doing the itong sump. So ang first button is mag-create taog sa inside sa sump data sa htdocs. Then sa server side lab maghimo tag create tag folder na siya paghimo. So kay ano pa tayo mo sa sa folder. So susunod na pindot sa nato. So mag-create og PHP na file na namely index.php. So data mag-imat muna ni siya ang index.php and then katong sa instruction nga matang tawag code i-create nato daron. So muna PHP echo welcome to my first PHP script. Ang echo is kung sa Java pa lang muna siya ang print, and then ang output is makita to siya sa local host. So makita ninyo nga welcome to my first PHP script. So muna siya ang mulabas kay atong type man sa ibabaw is the local host and server side lab index, and then index.php mo to create nato nga PHP file. So change na to aron same lang gyapon pero i-change lang nato tong code ganina. So name Maria, age 20, is student, true na siya. Then ang echo is muna siyang print, muna siyang malabas unya. So ang output ana niya is kita niya pa dito sa ato ang beacon nga localhost. So ingani siya. Tara. Welcome to my PHP script. So i-refresh lang nato na siya and then muna to. Ang code nato nga bago nga i-instruct sa tuwa. So makita niyo lang user information name Maria, age 20, and then student status yes kay true man. So usbo na po nato ni Sharon. So itong base sa gibuhat nato nga. And then PHP message. This message comes from the server. And muna dapat siya ang mulabas nga message. So sa nakalagay nito is natin script, JavaScript. So makita niyo daron nga client plus server. So same gyapon nga localhost, ma-appear gyapon dito siya. Ma-appear gyapon siya nga code dito So let's see. I-save lang nato and then kay iko man nato gisab nato. So i-save lang nato then makita din nato dito Wait lang. So kani makita niyo nga mo-save lang gyapon, so refresh lang nato na. And then makita niyo ang this message comes from the server. So ingana lang siya ka simple kay sabam natong code. Gamit ta og JavaScript ana niya, and then mag-continue taron sa question and answer. So what is the key difference between the client server and the server side scripting? So the client side scripting is like a JavaScript that runs in the user's browser after the page is loaded. And then server side scripting is like PHP. Runs on a web server before the page is sent to the browser. So di bali ang client side affects what the user sees and does, and server side handles databases and page generation. So yan na siya. So number 2 is what page. So the second question is what is the PHP executed before JavaScript? So because PHP runs on the server, it processes first and outputs HTML or JS code. So after the server finishes the PHP, the browser receives the final HTML, then JavaScript runs in the browser. So the browser never sees the raw PHP, only the result. So the last question is what happens if Apache, or I don't know how to pronounce that. The Apache, the PHP server is turned off or the sump. So PHP won't run at all. The browser will either show an error like a server is not found, or it will show raw PHP code as plain text, which should not happen on a real server. So the site will not load properly because the server is required to execute PHP. So that's all, and thank you.